Weźcie Tuska, oddajcie skrzynki. Weźcie Tuska, Komorowski, dzwon do Moskwy. Komorowski, dzwon do Moskwy. Komorowski, dzwon do Moskwy. Komorowski, dzwon do Moskwy. Chcemy prawdy o Smoleńsku. Chcemy prawdy o Smoleńsku. Chcemy prawdy o Smoleńsku. Oddajcie skrzynki! Weźcie Tuska! Oddajcie skrzynki! Profesor Jacek wskazywał, że fragmentacja skrzydeł nastąpiła symetrycznie po obu stronach osi tupolewa. Prawdopodobnie nad ziemią. Wielu świadków potwierdza, że gdy samolot był wiele metrów nad ziemią, za jego ogonem pojawiła się smuga ognia oraz że ogon... Oddajcie skrzynki! Weźcie Tuska! Chcemy prawdy o Smoleńsku! Chcemy prawdy o Smoleńsku! Chcemy prawdy o Smoleńsku! Chcemy prawdy o Smoleńsku!